Haimena chu kelum da, aize Golden Jubilee kechâk ngi hanggene kateleu kau de ni. Aize pe gu main hall gu ra ge pampui ki medai teleu lamui, liakena, liakena. Ya, ne gu ku da. Aize pe gu main hall da. Ngka le mau chair ramme kai kama la rei, ne namai le, tesang wangbe mai da. Namai, ne ai gu main chief guest, kena keu zi mengeu nchu mai dezaine, Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne, chang aize pe gu hall de ni. Zeliangrong Raka Association gu Golden Jubilee kechâk ngi hanggene ya kateleu gu da. Pe gu camera quality sa chi laka lu aize sound system bam hang. Aize pe gu main hall. Aize pe gu mâ de ni. Main chief guest, Doctor Himanta Biswa Sarma ai lu ze, zi seruk na keu mai ne, Gulab Chand Kataria ji, Government of Assam, zang ne, pa kena mai ne, chief guest chang ai ku da. Aize pe gu lak mi ni. Right location, Lodiram. Assam, Nagaland, Manipur mene le wang da. Teleu mi sang teleu lau da, ai, sound system, mai lu ze, TV gu system du ka sa lamui pelam zane alame, ala pesuame, ai, chair, kursi kai dim ziegene. Ai lu ze i ala pechaime ne teilia tew. Anui gu, Zeliangrong Raka Association gu patron. Ai lu ze, Padma Shri Award, abepeu Doctor Shri Ramkuiwangbe Zeme, azang ki le, aipau ning ge lamui da. Ramma tingtia rungpui ga kua lu le, rungpui nangbe zene gari ramme mama tew ai. Ai lu ze aize machine mama katew light ga ti mi mama tew mi ba hanggene. Ai le teiwang tu zun mai lu lamui da. Aize Lodiram keloa gim de. Ai lu ze anui gu patron pau ki lei teilia tew. Ai lu ze gari gu parking bam mang ala teleu lamui. Ziemmena changna changchum aigum ria wang rabe gu estimate ku lau da. Ai, Lodiram da, Lodiram ta kai kam sui ma chi lau da. Ai lu aigene langkangme mpui ki kat alame anui gu patron pau ki lamui. Patron pau ki lei helung ge mak se du alame ne. Haimena ngeu tewbe ziegene Assam, Nagaland, Manipur gene i teilia tew gu. Azang ki uiang kang ge la. Aine pi ke ui ze ngau ka bamme ze anui gu patron pau ki da. Aize anui gu Zeliangrong Raka Association gu patron pau ki ne. Helung ma gu rang rau da. Gu le gu te le du. Rau pi da kam le la gu kai ze. Aize patron pau ki da. Maka. Oh, oh. Patron pau ki da, patron pau lu sing, lu rang rau ta di ge. Che pe mi teilia sang teilia ta da. Lodiram ge Assam, Nagaland gene ngkeume ram le, le tat kai lau he, patron pau du le dau ai. Pa i la mei, sia la mei be le, aine, haimena dau kam dui lei. Free la lei, kula la lei. Pa ne sui ngga dau na, sui ngga dau da, leu lei ze, pa ne bam mâ tew di na. Pechu aigene haimena i ne ze hedau di kau lei. Anui Zeme pechu lei angeu tew buibe kau da pa, Padma Shri Award. Zeme ge a sui nsap kena pa ne railang rangge numai lei he. Anui haimena hengeu tew bui ze tew du tewbe kau da pa ze. Aize pe ki gim da, pe ki lei ze teilia nei de dege teilia tau kau da. Dui lu pa la. Dui le nang u da, mama tew da zene. Aize main hall. Kunung kale teilia lu kau da le du i hela pe dai da, teilia wang ai kadai kau. Ha? Mata te ma ka lu ma, ko mata te na, ham nei ma. Main hall. Chalo, chalo, hala ke. Pe dai da. Tim chi chak la ne ne. Mai kem ka nui kangpeu zang neng lo reng gu ge le. Mina kekime ne ngau la lo. Pe gu main hall da. Aize main gate. Lu ze hall ze field ge tew kau he, field lui. Rapui ting. Ala. Aize. Alu lan rei me lei. Teilia tew hang dai ne a gu gari ne harness pau lui ya i. Teilia tew. Kar dia na. Aize main road ram da. Ai lu ze i kunung ka kunung ki teilia lei cheu cheu kau de ni. Lu du kunung ki de teilia la kau da. Aize main gate. Ai lu ze aize maki Zeliangrong Raka Hall ai teilia na. Ai kunung ki. Kunung ki lei i update tew ai bam mu lei. Kunung ki mama gu ramme lei ze. Alu ze nrei kaime, anui Assam, Nagaland, Manipur gene meeting te mama tew ne ntau ro ro be bam. Teki, Raka Cultural Hall. Chipau ki lei nrei kaime la. Chipau ki ram le teiliau. Ai lu ze ya point tai, point tai ngka flag. Flag ramme kai kam mai be ze pa hang gene kau da. Aige Golden Jubilee hang gene flag che kai kau da. Aige le flag kai lamui, alu nrei gaime lei ze. Decoration tew ze na lamui. Teleu mi mei, teleu sia mei be lei ya, comment tew lau anui. Assam, Nagaland, Manipur ne ne ya, nai ka ka sui i ze, aia Golden Jubilee bam gu da ne. News lei ze chang dui ta na update tew gu lei, aize ni. Main hall aize, gu main gate hangge ma tew gu da, teilia ne pechai teilia. Basic, basic ne bi ge. Ma tew ndi kau. Assam a raki le ta ka la da namai Sunday bi la. Namai Sunday dang, Sunday mai anui Christian puiname ramme raki ta ku da ne. Raka mbau lei ze namai aize, Golden Jubilee hang gene penui namai welcome mai da penui sang wang gu da mai. Assam me kelo ne sui tat chu zi ra sui, ka ra ting da, ka geibe ting da, ka tat chu ma ku rei lu lei ya. Mati ma ke meram kelo ne tat chu lau.